Абон налӕвӕрды уазӕг у зарӕггӕнӕг Плиты Олег. Ӕвзонг музыкант зарджытӕ фыссы куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр. 2024 азӕй кусы паддзахадон телеуынынады дикторӕй дӕр. Фембӕлд рауад тынг цымыдисон. Скъоладзаутӕ ӕвзонг зарджыты автор ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕджы фарстой, цы кара ис сценӕйыл ӕмӕ йын кӕд хъуамӕ уа солон концерт. Дыууӕ фарс дӕр кӕрӕдзийӕ баззадысты тынг райгондӕй. Дӕ бон хорз, Олег. Дӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ, уый. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Абон дӕ фембӕлди фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ цӕттӕ дӕ семӕ дзурынмӕ? Ну, двое. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз уӕд. Дӕ бон хорз, Олег, радзур ма нын цӕбӕртӕй дӕхи тыххӕй. Дӕ бон хорз, Сӕрмӕт. Олег дӕн, Плитӕй дӕн. Иу ныхасӕй музыкант дӕн, зарджытӕ фыссын, звукорежиссурӕйыл дӕр архайын ӕмӕ ведущийӕ дӕр бакусын. Ам дӕр ГТРК Иры кусын ведущийӕ. Черткоты Афина, дӕ бон цӕмӕй райдайы? Мӕ бон цӕмӕй райдайа, так, хъуыды кӕнӕм. Райхъал вӕййын, фыццагдӕр. Дон бонозын, мӕ дӕндӕгтӕ ныхсын. Последовательность другая нӕй, фыццаг мӕ дӕндӕгтӕ ныхсын, стӕй дон бонозын. Дарддӕр исты къӕбӕр ахӕрын, Уый фӕстӕмӕ та исты хъуыддӕгтӕ, цы хъуыддӕгтӕ мын ис боны мидӕг, уыдоныл архайын. Захарова Алина, кӕцы скъолайы ахуыр кодтай ӕмӕ ирон фылдӕр цы предмет уарзтай? Паддзахадон аивӕдты лицей искусство ахуыр кодтон. Фылдӕр та суарзтон афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын мӕ исты предмет фылдӕр уарзтон, фӕлӕ аивадимӕ цыдӕриддӕр уыди баст Ныв кӕнын нӕ зонын. Ныв кӕнын нӕ зонын, фӕлӕ музыкаимӕ цыдӕриддӕр у баст, уыдон уый уарзын, ууыл архайын. Ӕмӕ ахуыры рӕстӕджы та уарзтон обществознание. Обществознание уарзтон. Дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыди? Заира Мирановна. Люблю ее и уважаю безмерно. Куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ дӕ фӕндаг кӕцӕй райдыдта? Мӕ фӕндаг кӕцӕй райдыдта? Фондз азы дӕр райдыдтон зарын. Фондз азмӕ ссыди, кӕд ма исты кӕд нӕ рӕдин. Фондз азмӕ ссыди, уӕд райдыдтон зарын. Мӕ зӕрдӕмӕ ссыди, мӕн афтӕ уынгӕ дӕр фӕсайсыдтӕн ӕмӕ зарыдтӕн мӕхицӕн. Уымӕй фӕстӕмӕ та лицейы куы райдыдтон ахуыр кӕнын, уӕд та сценӕмӕ дӕр рахызтӕн, райдыдтон хизын. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ гӕнӕн ис зӕгъын ӕмӕ фылдӕр профессионалон хохмӕ рахызтӕн, фӕлӕ лицей дӕр нӕй гӕнӕн зӕгъын мӕ профессионалон изорт кодтон. Уый та райдыдта музыкалон училищемӕ куы бацыдтӕн, уӕд. Цхуырбаты Виктория, ивыл фылдӕр цӕуыл уарзыс зарын? Кӕд фарста у, ома шы темӕйыл уарзын зарын, уӕд уарзын фылдӕр Мӕ хъуыды сӕумӕ мӕ сӕрмӕ ууыл уарзын дзорын. Кӕддӕр уарзондзинады тыххӕй вӕййы дзорӕг, кӕддӕр ӕндӕр истӕй тыххӕй. Дзорджытӕн сӕ фылдӕр уарзондзинады тыххӕй нӕ куы хъуыды кӕнӕм афтӕ. Фӕлӕ ахӕм темӕ мын нӕй, цӕмӕй ууыл фылдӕр уарзын дзорын кӕнӕ ӕндӕр истӕуыл. Цы хайад ахуыр кодтай музыкалон училище? Музыкалон училище ахуыр кодтон эстрадно-джазовый вокалы отделение Нина Павловна Гатикоева ахуыргӕнӕг. Мӕ спорос фӕахуыр кодтон, Джахопит мын радта. Дӕ фыццаг зарӕг Шикары ныффыстай ӕмӕ фылдӕр сӕуылсты дӕ зарджытӕ? Мӕ фыццаг зарӕг уыди, гыццыл ма хъуыды кӕнын хъӕуы, фыццаг зарӕг цы уыди. Фыццаг зарӕг уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, Котой Хетӕгкаты Къостайы ныхӕстыл. Котаймӕ хӕрзбон дыууӕ ӕмзӕвгӕйы амад уыди усдзорӕг. Уый уыдис ӕддӕ Къостайы ӕвзӕрӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ Къостайыл мероприятие уыди, ӕмӕ уыцы мероприятиемӕ мӕ хъуыди дзорӕг басӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ усдзорӕг ныффыстон. Котой хуыйны афтӕ хорз нӕу музыкалон, в общем, музыкальные характеристики не настолько хороши, как мне хотелось бы. Сыдӕр не дочодта ис, фӕлӕ уарзонад дӕр ус дзорӕг, ерын дӕр ма уӕй озорын кӕддӕрты ӕмӕ чех дзорӕг уый ныхасӕй. Ныхӕстӕ дӕр фӕссыс ма музыкалӕ? Уой дыууӕтӕ дӕр иу ныффыссын, фӕлӕ фылдӕр ирон зарджытӕ куы фыссын, уӕд иу ӕмзӕвгӕтӕ искӕй ӕмзӕвгӕ райсын. Ерын мӕн иу зарӕг ис Талынком, Талынком мӕхӕдӕг йӕ ном ферох кодтон. Талынком зарӕг хуыйны ӕмӕ йӕ музыкӕйы иу хай райстон Джыккайты Хсары музыкӕ, ома зарӕгӕн уыдис Талынком, йӕхицӕн ис зарӕг. Ӕмӕ уыцы зарӕгӕй райстон йӕ гитарный партия, ӕмӕ уыцы гитарный партияимӕ ма райстон ноджы йӕ базард. Ӕмӕ дарддӕр та бафыстон ноджы цыдӕр ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ дӕр бафтыдтон. Хъӕцмӕзты Тамара, Санкт-Петербурджы цы ахуырад райстай? Санкт-Петербург ахуыр кодтон университет хуыйны СПБГУ, Санкт-Петербургский государственный университет, ӕмӕ факультет та хуыйны свободных искусств и гуманитарных наук. Мӕ уыцы факультеты мидӕг бирӕ направленитӕ гӕнӕн ис равзарын, мӕ ӕз равзӕрстон музыковедение, фылдӕр ме зӕрдӕ кӕдӕм лӕууыди, ӕви райстон. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр ноджы экономикӕ дӕр уыди, алцыдӕр джы уыди, алы направление дӕр цыдӕр зонындзинад райстон. Фӕлӕ афтӕ мӕм касти фыццаг уымӕ экономикӕйы ӕрдӕм асӕуджан. Фӕлӕ гыццыл куы федтон уыцы экономикӕйы сытӕ ис, уӕдӕй бамбӕрстон, нӕ мӕ хъӕуы экономикӕйы дӕн тынг дард ӕмӕ мӕ никуы бахъуыди. Обществознание дӕр уый тыххӕй уарзтон ӕмӕ джы экономикӕ уыди. Ӕмӕ ныууагътон экономикӕйы хъуыддӕджытӕ ӕмӕ ссыдтӕн музыкӕмӕ. Радзур ма нын студентон бонтӕй ахӕм цау, кӕцы дӕ никуы ферох уыдзӕни. Ӕвзӕр пъамӕт мӕн и. Гыццыл ма хъуыды кӕнын хъӕуы. А, ӕппӕт фылдӕр мӕ зӕрдыл уыди, алкӕддӕр уыди мӕ зӕрдыл уыцы бон. Периодически у нас бывали музыкальные вечера. Ну, не то чтобы музыкальные вечера, фылдӕр Капустник дӕр ӕгӕрӕн исхонун, аллихузон дӕр ӕгӕрӕн исхонун, фӕлӕ студенттӕ сӕхӕдӕг арӕзтой сӕхицӕн развлечение. Мӕ ус иу музыкальный вечер бон равзӕрстон иу зарӕг кӕсы тынг уарзын. Уый у Heavy Dirty Soul, 21 Pilots исполнитель. Мӕ усы зарӕг никуы зарыдтӕн сценӕйы, тынг ӕй тарстӕн, афтӕ дӕр ӕй гӕнӕн и зӕгъын, уый тыххӕй ма у, во-первых, рэп, во-вторых, зын зарӕг уый ныхасӕй. Ӕмӕ уыцы зарӕг куы азарыдтӕн, тынг дис мӕм фӕкасти, адӕмӕй куы зыдтой, уый тыххӕй мӕ Чъребойӕ зонын, афтӕ бирӕ адӕмӕй нӕ зонынч, уыцы зарӕг. Мӕ мын подпеват дӕр ничи кодтаид. Мӕ уым то рохстӕн сценӕмӕ, адӕм зарӕг дӕр зонынч, цин дӕр кӕнынч, заргӕ дӕр кӕнынч мемӕ, мӕ афтӕ фӕдистӕн мӕ мӕ зӕрдӕ барухси иу ныхасӕй. Ӕмӕ уыцы бон никуы ферох кӕнджын мӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ, цы ӕнкъарӕнтӕ уыди? Хъуыды дӕр нал кӕнын цы ӕнкъарӕнтӕ мын уыди, фӕлӕ иу цыдӕр зонын, уый дӕр мӕхи хъуыдыйӕ нӕу, из рассказов, так скажем. Сценӕйыл лӕууыдтӕн, нӕ змӕлгӕ, мӕн афтӕ мӕ разы стойка микрофонимӕ, мӕн афтӕ лӕууын, худ мыл уыди, мӕн ахӕм худ. Мӕн афтӕ лӕууыдтӕн ӕмӕ зарыдтӕн. Та-ра-та-та-та-та. Тарст уыдтӕн, просто тынг тарстӕн. Ӕмӕ уый фӕси. Просто азарыдтӕн, ӕмӕ астыдтӕн. Дарддӕр нӕ хъуыды кӕнын шы уыди, уый тыххӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ тынг тарстӕн, ӕмӕ мӕ хъуыдыйы дӕр ницыуал баззади. Эрен дӕр ма дын вӕййӕм байдал тыхстдзинад. Мӕ рӕстӕггӕ дӕр тынг тыхсын. Фӕлӕ сценӕмӕ куы рахизын, афтӕ арӕх мӕн нал вӕййы тыхстдзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уже цыдӕр опыт вӕййы, мӕ уыцы опытмӕ гӕсгӕ уже зоныс дӕ свои способности знаешь, знаешь, где ты можешь ошибиться, а где можешь, наоборот, сделать все идеально. Мӕ кӕд ус хъуыддӕджытӕ зоныс, уӕд тӕрсгӕ дӕр уыйас нал кӕныс. Мӕ сценӕмӕ куы рахизын, ӕрмӕстдӕр уӕд тӕрсын. Уымӕ мӕн адӕм тӕрсыс фӕрӕдийын уӕддӕр, фӕлӕ до выхода на сцену мандража какого-то или страха не бывает. Золотые маковки церквей над рекою, Земляника спелая с парным молоком. Я бегу по скошенной траве, а надо мною небо голубое высоко. Я еще мальчишка лет 5, и радость моя поет, и счастье мое летит. Бабушкины сказки про любовь и отвагу. за Берлин, и за Прагу, и весенний праздничный салют. Знаю, что все вместе мы народ, и счастье мое летит, и радость моя поет. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Время равнодушное пройдет по округе, вычеркнув родные для меня адреса. Мы познаем прибыль и расчет, но друг в друге перестанем видеть небеса. И когда мне станет тяжело, я снова скажу себе, всем временам назло. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. Таугазты Кристинӕ, дӕ уарзон музыкалон инструмент? Барабантӕ ӕвӕццӕгӕн, барабантӕ. Фортепиано дӕр уарзын, куыд инструмент, йӕ звук тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, гитара дӕр, укулеле дӕр, бас-гитарайыл дӕр гыццыл бауарзтон сӕгъдын университеты рӕстӕджы. Мӕ ма университеты мӕнӕн уыди студия, мӕ факультеты уыди полноценный студия, кӕм гӕнӕн уыди зарӕг дӕр ныффыссын, асӕгъдын дӕр, алцыдӕр чи гӕнӕн уыди. Ӕмӕ уым райдыдтон сӕгъдын барабантыл. Тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ, ныр дӕр ма ис мӕм пэд. В общем, иронау дӕр ӕй нӕ зонын, куыд зӕгъон, в общем, это штука такая квадратная, резиновый прокладка ис ӕмӕ барабанный палочкӕтӕ райстай ӕмӕ тренировать кӕныс дӕ способностьтӕ, куыд зоныс сӕгъдын, уый тренировка кӕныс иу ныхасӕй. Дыгъуызты Валерия, дӕ бинонтӕй ма йӕ цард аивадимӕ кӕмӕн у баст? Мӕ мадӕн, мӕ мад у фортепианойы ахуыргӕнӕг паддзахадон аивӕдты лицейы. Фӕлӕ фортепиано мӕхӕдӕг никуы уарзтон. Нӕ, гыццылӕй йӕ уарзтон, фӕндыди мӕ басӕуын, фӕлӕ ӕм ахуыр кӕнын фортепианойыл. Фӕлӕ дарддӕр куыддӕр хъуыддаг нӕ цыди. Ӕмӕ афтӕ арӕх нӕ архайдтон уыцы хъуыддагыл. Ӕмӕ универмӕ дӕр бастдӕн, универмӕ нӕ, фӕлӕ хатыр училищемӕ, музучилищемӕ. Уым дӕр Марина Зауровна ӕмӕ ахуыргӕнӕг афтӕ арӕх нӕ сыдтӕн. Кӕд хъусы, уӕд хатыр курын. Фӕлӕ стӕй бамбӕрстон мӕ хъуыди, хъуыди мӕ фортепиано дӕр ӕмӕ ныр мӕхӕдӕг куы рбадын инструменты раз, уӕд иу асӕгъдын цыдӕртӕ. Уый инструментыл куы нӕ зонай сӕгъдын, уӕд зын у зарӕг ныффыссын. Дӕ дарддӕры сфӕлдыстадон фӕндтӕ цӕимӕ баст сты? Сом сӕхӕрджан уый нӕ зонын. Мӕ мӕ аивады сфӕлдыстадӕн дӕр ничи зонын. Уый тыххӕй мӕ зарӕг куы ныффыссын, арӕхдӕр росӕвы кӕнӕ иу азы бӕрц, кӕнӕ фылдӕр сӕмӕ йӕ рауазон. Мӕ фылдӕр уый тыххӕй нӕ ӕмӕ мӕ бон нӕу рауазын. Фылдӕр уый тыххӕй мӕ ферохӕй кӕнын. Мӕн афтӕ ныууазын, зарӕг мӕн ис, фыст у, гӕнӕн имӕ джолсы дӕр сӕттӕ, азтӕккӕ дӕр мӕн ис. Иу ӕртӕ зарӕг кӕдон гӕнӕн и рауазын, мӕнӕ афтӕ, сӕст фӕныкъуылдмӕ. Фӕлӕ сӕ нӕ уазын уый тыххӕй мӕ не зонын сӕ. Хъуыдыйыл кодтон. Ирын мӕхицӕн цель сӕвӕрдтон ӕмӕ рауазын иу зарӕг кӕд уыди? 30 мӕймӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дата сӕвӕрдтон, фӕлӕ нымадӕрыл нӕ бачархайдтон сӕмӕй рауазын. Уыцы зарӕг у уарзондзинадыл уый фылдӕр уарзондзинадыл. Ӕмӕ иунӕгӕй нӕ зарын, уый зарын мӕ однокурсницӕимӕ Питеры кӕимӕ ахуыр кодтон, Диана Проценко. Причем уырыссаг у зарӕг та, ирон, ирон зарӕг зары. Тонкодайрагау. Куы йӕ фыстам, уӕд зынгонд уыди ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызг иронау нӕ зоны журын. Йӕхӕдӕг даже уырыссаг нӕ, фӕлӕ у татарка. Ӕмӕ зарӕг куы фыстам, уӕд ӕй фыстам по строчкам. Ӕз ын ӕй азарыдтӕн, ома куыд ӕй хъуамӕ азара. Сфедтон дард бӕстӕ, кӕм фесӕфтон рӕстӕг. Афтӕ йын ӕй азарыдтӕн, ӕмӕ ус чызг дӕр ӕй мӕ фӕстӕ сфӕлхат кодта, фӕлӕ уже микрофоны. Ӕмӕ бирӕтӕн кӕмӕн ӕй ӕвдыстон, уыдон-иу хъуыды кодтой нӕхи исполнительтӕй чидӕр. Хъуыды кодтой, чи у, чи у, холӕ мӕ сын ӕсты куы загътон, ома уырыссаг у, мӕ иронау зонгӕ дӕр нӕ кӕны, уӕд-иу тынг фӕдис сты. Ме мбӕлттӕ се ппӕты дӕр хонын, мӕнмӕ гӕсгӕ иу бон сӕ ӕркӕнджӕн ардӕм, мӕ ус чызг дӕр ссӕуджынмӕ, азарджыстӕм кӕд нӕ зонын. Солон концерттӕ кӕд фӕнды саразын? Фӕндгӕ мӕ нӕ кӕны, тӕрсгӕ чи кӕны. Фӕнды мӕ нӕ, мӕ фылдӕр фӕнды, цӕмӕй живой звукимӕ уа уыцы концерт, ома алы инструмент дӕр цӕмӕй сӕгъда, цӕмӕй минусовкӕмӕ ма зарон, фӕлӕ уа под живой инструментал алцыдӕр. Фӕлӕ чахӕм хъӕуы босӕттӕ кӕнын нӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕвзӕр сӕттӕ уа уыцы концертмӕ. Не зонын мӕ ныфс кӕд бахӕсджын, фӕлӕ мӕ фӕндид ӕвӕццӕгӕн. Радзур ма нын паддзахадон телеуынынады куысты тыххӕй. 2002 цыппӕрӕм азы райдыдтон кусын паддзахадон телеуынынады. Ӕмӕ не зыдтон, куыд мын асӕвджын куыст, уый тыххӕй ӕмӕ никуы архайдтон ууыл. Ведущийӕ кӕд куыстон, уӕд фылдӕр мероприятиты. Ома телевизионный куыст мын, телевизионный опыт мын нӕ уыди. Ӕмӕ камерӕйӕ дӕр тӕрсгӕ нӕ кодтон ӕгӕр афтӕ, фӕлӕ цыдӕр дискомфорт мын уыди. Афтӕ бадтӕн фылдӕр, имӕн афтӕ змӕлгӕ дӕр кодтон бандоныл. Бандоны змӕлгӕ кӕны, мӕ иу сбадтӕн, мӕ иу хылдӕр кодтой тыххӕй, ома сӕмӕ змӕлыс, сӕмӕ розил-бозил кӕныс бандоныл. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фыртыхстӕй уыди, не зонын. Фӕлӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Царды дӕ иуыл тынгдӕр цы амондджын кӕны? Иуыл ӕввахсдӕр мӕ у музыкӕ. Музыкӕмӕ куы байхъусын, уӕд мын мӕ настроени дӕр схизын кӕнджын. Хур дӕр уарзын, хурмӕ лӕууын дӕр тынг уарзын. Фӕлӕ фылдӕр у музыкӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ сӕрд нӕ уымӕй нӕ уынын. Нӕ музыкӕ мӕ сӕрд нӕ уынын. Ирын уыди мын ахӕм период дӕр ӕмӕ музыкӕмӕ дӕр нал хъуыстон фылдӕр. Цъусдӕр хъуыстон музыкӕмӕ. Ӕмӕ нӕ сӕумӕ зӕрдӕмӕ уыцы период, фылдӕр сӕумӕ зӕрдӕмӕ хъусын дӕр музыкӕмӕ ӕмӕ фыссын дӕр музыкӕ. Фылдӕр та фыссын уарзын. Цы стилмӕ ӕввахсдӕр у? Ӕппӕт ӕввахсдӕр стиль мын нӕй. Алыхуызон музыкӕмӕ дӕр хъусын, алыхуызон музыкӕ дӕр фыссын. Афтӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ мын иу четкий жанр ма уа, фӕлӕ алы жанрӕй дӕр йӕ хорздзинад исун ӕмӕ алы жанры дӕр фыссун. Фӕлӕ фылдӕр мӕн афтӕ периодтӕй мын вӕййы. Ирыносы периоды фылдӕр уарзын фыссын рок ӕрдӕм гыццыл рок-музыкӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Гӕнӕн искӕмӕ афтӕ ма фӕкӕса, мӕ рок-музыкӕмӕ ӕввахс у, мӕ исчи зӕгъджын попса. Фӕлӕ астӕккӕ рок-музыкӕмӕ лӕууы мӕ зӕрдӕ. Чи сты дӕ уарзондӕр дзурӕггӕнджытӕ? Мӕн ӕрдӕбон дӕр ма загътон уыцы исполнителты тыххӕй 21 Pilots. Ну, это дуэт исполнителей, кӕсӕй уый дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Агайо, Агайо есты. Иу барабанщик, иннӕ та вокалистмӕ басыл дӕр сӕгъды, сӕлдӕрты ма сӕгъды, не суть. Уырыссӕгтӕй уарзын Ума Турман, Агутины тынг уарзын ӕмӕ пицца группа ахӕм дӕр тынг уарзын. Фӕлӕ алыхуызон исполнительтӕм хъусын, алыхуызон зарджытӕм хъусын, не зонын афтӕ сӕмӕй мӕ бон зӕгъын мӕ искӕй мӕн афтӕ розмӕ ракӕнджын кӕнӕ фӕстӕдӕр. Много исполнителей. Бестауты Анастасия, чысылӕй дӕ дӕ ныййарджытӕ кӕнӕ дӕ хӕлӕрттӕ куыд хуыдтой? Олег, Олешко. Исты кличкотӕ нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ фылдӕр Олешко ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ мӕ ирын дӕр ме мбӕлтты афтӕ фӕхонынц. Кӕн Олег, кӕн Олешко. Чысылӕй дын цы уарзон хъазӕн уыди? Ай размӕ дӕр ма загътон, тынг ӕвзӕр память мӕн и. Мӕ нӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕйты хъазыдтӕн. Хъуыды кӕнын цыдӕр телефон мын уыди, мӕн ахӕм на колесиках телефон. Шаском дӕр ма уыди ныв. Фӕччыгӕнӕй уорсту, не зонын. Ӕмӕ иу игрушка мын уыди, уый та уый та плюшевый куыз ӕви цыдӕр уыди вообще, не хъуыды кӕнын. Ӕлборты Виктория, царды дӕ дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн, университеты рӕстӕджы сӕ хъуыды кодтон иу, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны зарджытӕ размӕ кӕнын. Наверное, это звучит слишком пафосно, фӕлӕ сӕ хъуыды кодтон. Афтӕ ӕмӕ зарджытӕ фысджан, я буду это все продвигать, буду это продвигать в массы. Наверное, это заметно, что сейчас не особо получается, я не особо над этим работаю, фӕлӕ нымодӕр афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ кӕд мын бантыса, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдзӕн, я буду доволен собой и буду рад, что это получилось. Фӕлӕ устӕккӕ нема нема уж хъуыддаг размӕ нӕ сӕ. Дӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Кӕнӕ ме мбӕлттимӕ рахизын фембӕлын, кӕнӕ кӕд питерский ӕмбӕлттӕ сты, уӕд-иу семӕ ажурын, аныхас кӕнын, музыкаль дӕр бакусын. Я не могу что-то выделить, что я делаю чаще всего в свободное время, фӕлӕ да разное, все, все, чем люди занимаются, вот этим и занимаюсь, в принципе. Ну, музыкой люблю заниматься тоже в свободное время, когда есть настроение для этого именно. Олег, бирӕ ӕмбӕлттӕ дын и, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгардзинад? Мӕнмӕ гӕсгӕ, шу уый дӕр философский вопрос, ӕмӕ афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ай у кӕнӕ ӕрмӕстдӕр ай у, алкӕмӕн дӕр йӕхи у, фӕлӕ мӕнӕн у де мбалӕн дӕ куы фӕнда баххуыс кӕнын, кӕнӕ та дӕу куы фӕхъӕуа ӕххуыс, уӕд де мбал цӕмӕй ӕрбацӕуа, ӕмӕ дын баххуыс кӕна. Мбӕлттӕ афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъынмӕ мын тынг бирӕ сты, фӕлӕ университеты рӕстӕджы мӕ уырыссаг ӕмбӕлттӕ чи сты, иннӕ Ирыстоны куыд у, алкӕй дӕр зоныс, алчи дӕр дӕ зоны, афтӕ сӕуыс, иуӕн йӕ къух райста, иннӕмӕн йӕ къух райста, иу дӕ зоны, иннӕ дӕ зоны, фӕпривет ын кодтой афтӕ, мастӕ дарддӕр. Мӕ уым та ме мбӕлттӕ афтӕ ахуыр нӕ уыдысты, уыдонӕн диссаг уыди ӕмӕ мӕн афтӕ кӕимӕдӕрты зонгӕ дӕн, сӕ къух сын райстон, стӕртӕй афарстон, Америкаты идтӕ small talk фӕхонын, махмӕ та у просто мӕн афтӕ кӕлдӕр фембӕлдтӕ, йӕ къухын райстой ӕмӕ уышы small talk ауагътой. Мӕ ме мбӕлттӕ афтӕ зыдтой, том ды дам алкӕй дӕр зоныс, ды дам стӕртӕ, стӕртӕ, ну, иу ныхасӕй мыл дизаг кодтой, ӕви тыххӕй. Нӕ зонын сӕ, мӕ диссаг нӕ касти, просто кӕйдӕрты зыдтон университеты. Мофта дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ бирӕ адӕмы зыдтон. Мӕн афтӕ, кӕимӕ с кем проводил какое-то взаимодействие по части проведения мероприятий, по части учебной в том числе. Уыдонимӕ афтӕ ввахс уыдтӕн кӕимӕдӕрты, ӕмӕ иу семӕ просто аныхӕстӕ кодтон кӕддӕр. Ӕмӕ афтӕ бирӕ ӕмбӕлттӕ мын нӕй. Мӕ бирӕ ӕмбӕлттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ никӕмӕн и, афтӕ бирӕ сӕмӕй зӕгъон, мӕнӕ мӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ и 100 друзей не имей, не, а имей 100 рублей нет. В общем, друзей нормально, мне все нравится. Фадат дын куы уаид, уӕд балцы цы бӕстӕм ацӕуис? Кӕд балсурӕм, ома хӕхтӕм искуыдӕм, уӕд ӕй нӕ зонын кӕдӕм, просто зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕд афтӕ журӕм, ома ӕндӕр горӕтмӕ искуыдӕм, уӕд Нижний Новгородмӕ, Нижний Новгород тынг уарзын. Питермӕ дӕр ссӕуин, фылдӕр ме мбӕлтты феныны тыххӕй. Университеты рӕстӕджы мӕн уыди фадат ӕмӕ искуыдӕм ацӕуын до какого-то определенного момента. Фӕлӕ мӕ афтӕ тынг нӕ фӕндыди уӕддӕр. Нижний Новгород, афтӕ зӕгъджан. Абоны бон цы у де стырдӕр бӕллиц? Раздӕр афтӕ зыдтон, мӕ бӕллиц нӕй, ис мын цель, ӕвшы цельмӕ цӕуын. Фӕлӕ мын уогӕр уыйас цельтӕ мын ис, мӕ сӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Нолӕй зонын, фыццагдӕр мын чысыл ӕмӕ сӕмӕ бӕллын фылдӕр. Фӕлӕ ошы тӕккӕ, ошы тӕккӕ уынын мӕ цель, сӕмӕй уышы дзорӕг рауазон, сӕмӕй адӕм фехъусой. Ӕмӕ ӕрмӕст ме мбӕлттӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уышы дзорӕгмӕ нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр ӕй фехъусой. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс? Мӕсты кӕнын нӕ уарзын, кӕд уый миниуӕгмӕ гӕнӕн ис хӕссын. Мӕсты кӕнын нӕ уарзын бынтондӕр. Ӕнкъардӕй росбос кӕнын уый дӕр нӕ уарзын. Иу цыдӕр у, в принципе, фӕлӕ. Мӕ машинӕ уарзын, мӕхимидӕг срост кодтаин. Раджы кӕнын орах. Орах раджы кӕнын. Тынг ӕвзӕр у. Мборын ӕй нӕ уарзын, фӕлӕ уӕддӕр мын офтӕрауы. Ӕмӕ ма нӕ уарзын. Не люблю откладывать дела на потом, чем я всегда занимаюсь. Опять же, учитывая опыт с песнями, вот это бы я тоже исправил. Дӕ царды авторитетыл кӕй нымайыс? Бирӕ хъуыды кӕнджын. Уый тыххӕй ма зӕрин авторитетыл нӕ хъуыды кӕнын фылдӕр, фӕлӕ кӕмӕ борын мӕхи ӕмӕ мӕхи мӕ куыд фӕндид, цӕмӕй куыд уынын мӕхи дарддӕр, уымӕн мӕнӕ иу дӕс азы фӕстӕ куыд уынын мӕхи. Фӕлӕ гӕр неожиданный вопрос слишком, я не могу на него пока ответить. Гӕр бирӕ хъуыды кӕнын. Нырыккон ӕхсӕнад дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Я, наверное, буду отвечать скорее по музыкальному сообществу шишау мӕ зӕрдӕмӕ машина шавит хӕмӕ общество мӕ бон нӕу жопроттын, уымӕн ӕмӕ политик нӕ дӕн, мӕ офторах нӕ фӕхъуыды кӕнын обществойыл фылдӕр. Ӕз хъуыды кӕнын музыкалон сообществойыл ӕмӕ уыцы музыкальный сообществойы мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр иудзинад уа, цӕмӕй адӕммӕ дӕр гӕнӕн хӕссын саг обществомӕ, ӕхсӕнадмӕ. Фӕлӕ ӕз фылдӕр хъуыды кӕнын, куыд ӕй загътон, музыкалон общество. Иудзинад мӕ фӕнды, цӕмӕй уа се хсӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иуылдӕр иу хъуыддагыл кусой. Афтӕ дӕр нӕ зӕгъджын ӕмӕ алчидӕр сӕ йӕхиуыл хъуыды кӕны, фӕлӕ Ирынчаула хъуыды кодтон изурын. Хочется просто, чтобы все работали над продвижением музыкального какого-то образа Осетии, и южной, и северной, вместе. Ӕмӕ чему? Фӕнды мӕ, цӕмӕй ирон ӕвзагыл зарджытӕ фылдӕр хъусой Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ ӕндӕр паддзахадты, ну, в других государствах, чтобы слышен был остинский язык и остинская музыка, в частности. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕ иууыл фылдӕр кӕцы уарзыс? Мӕ бон у къапустаджын зӕгъын. Къапустаджын вӕччигӕн не дзурын, афтӕ никуы хъуыды кодтон. Фылдӕр джы уарзын къапустаджын уат. Хъуылымбегты Алана, спорты хуызтӕй дын иууыл ӕввахсдӕр кӕцы у? Иу дӕр нӕ. Спортмӕ ввахс никуы уыдтӕн. Ме мбӕлттимӕ арӕх джиаг кӕнын ууыл ӕмӕ футбол нӕ уарзын. Фӕлӕ афтӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ нӕ уарзын. Просто бирӕ ӕмбӕлттӕ мӕн футболисттӕ. Мӕ уӕрӕхдӕр фӕжурын ӕз футбол нӕ бӕззы. Мӕ сын сӕ реакциямӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Чаще всего это бывает негативная реакция. Зӕгъын, чому ды не сымбарыс, ды футболӕн сымбарыс, мӕ сто не дзурын, джиджаг сӕ кӕнын дӕр ницы. Спортӕй та мӕ бон шу зӕгъын, спорт хорз у, фӕлӕ спортивный секциямӕ никуы сыдтӕн мӕхӕдӕг. Мӕхицӕн кӕд исты архайдтон, уый йеддӕмӕ. Сабийӕ дын дӕ ныййарджытӕ иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Ихотмӕ зӕгъон ӕвзӕр память мӕни. Не хъуыды кӕнын, розӕгъгӕ мын фӕзӕхстой. Дӕхи взӕр ма дар. Голи ма кӕн. Джах зорвӕччыгӕн мын ӕй зыдтой, не зонын. Ахуыр джах кӕн. Ну, кӕмӕндӕр ӕй зӕгъын чуй. Ӕмӕ не хъуыды кӕнын, мӕй дарддӕр мын кӕд исты зыдтой, фӕлӕ Вӕччыгӕн сӕм боргӕ кодтон, фӕлӕ сӕ хъуыды нӕ бакодтон. Цы хуызӕнӕй уыныс Ирыстоны фӕсивӕды сомбон? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фарстайыл ничи жуап кӕнджын ӕмӕ фӕнды ӕмӕ Ирыстоны фӕсивӕды сомбон ӕвзӕр уа. Алчидӕр зӕгъджын дзӕбӕх уӕд, нӕниз, нӕ маст. Фӕлӕ мӕн цы фӕнды, уый цӕмӕй нӕ фӕсивӕд Ирыстонӕй мауал сӕуа. Уымӕ Ирыстоны дарддӕр куса ӕмӕ в общем, чтобы молодежь делала все на благо государства нашего. Цы сын бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй сын фылдӕр ӕнтыст уа? Ахуырмӕ ӕркӕсут. Уый тыххӕй сӕмӕнӕй дзурын ахуырмӕ ӕркӕсыны тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг Петербургмӕ куы ссыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕм арӕх афтӕ кастимӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонын. Школьный программӕйӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ома шыдӕр пробелтӕ мын ис, в знаниях есть какие-то пробелы, и у остальных как будто бы этого нет. Мӕ мын уыди, афтӕ дӕр ӕй нӕ зӕгъджа, мӕ мын депрессия уыди, фӕлӕ уый тыххӕй тынг тыхстӕн. Ӕмӕ бирӕтӕн ивӕй афтӕ саг. Ӕрмӕст мӕнӕн нӕ уыди, ме мбӕлттӕй дӕр ӕй бирӕтӕй зонын, Уӕрӕсемӕ ахуыр кӕнынмӕ чи ацыди, уыдонӕй. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕй ма уа, уымӕн ахуыр дӕр кӕнын хъӕуы фылдӕр. Ӕмӕ быть чуть-чуть поувереннее, наверное, вот это тоже важно. Быть увереннее, это вообще везде надо. Уымӕн ӕмӕ куыстмӕ дӕр куы ссӕуыс, ахуырмӕ дӕр куы ссӕуыс, кӕмдӕриддӕр куы ма босай, уӕддӕр дӕ уыцы уверенность хъӕуы. А если этой уверенности нет, то хорошего ничего не получится. Мӕ мӕхӕдӕг мӕнӕ зыр-зыр кӕнын къомиройрос. Уверенность такой кӕнын. Хуыцауӕй дын ӕртӕ хорзӕх ракурыны бар куы уаид, уӕд ӕй цы ракурис? Ӕртӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иу ракурджан. Ме ввахс адӕм сӕмӕ ӕнӕниз уой. Мӕй дарддӕр та уымӕй дарддӕр та алцыдӕр нӕхи сӕйрозгӕ у. Хатӕм дӕм иу зарӕг нын акӕн. Дӕ ныхас хуры рбакаст, дӕ улӕфт сатӕг дымгӕ, мӕнӕй нӕ рисын исы, куы уынын дӕу мӕ фарсмӕ ды. Дӕ мӕ сӕрды бӕллиц кӕд дӕ номыл хъуыды кӕнын ӕз райсомӕй изӕрмӕ, ӕз райсомӕй изӕрмӕ, ӕз райсомӕй изӕрмӕ, ӕз райсомӕй изӕрмӕ. Ӕз федтон дард бӕстӕ, кӕм фесӕфтон рӕстӕг, Ӕрсыдтӕн дӕм хӕстӕг, ӕрхастон дын фыстӕг, Ды мемӕ журыс ныр, сӕрын дӕ сӕстыты, Ма ашу дард мӕнӕй, нӕ дӕуӕй сарддӕр нӕй. Нӕ дӕуӕй сарддӕр нӕй, нӕ дӕуӕй сарддӕр нӕй, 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 нӕй. На этом все. Ой. Александр ма мын дӕ хорзӕхӕй фембӕлд куыд рауадис? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕхи бӕрӕггонд нӕ дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон афтӕ дзӕбӕх нӕ зурын, мӕ телезрителтӕй дӕр хатыр курын, мочи зӕгъӕт ӕмӕ кӕнон зӕгъут. Журут истытӕ ӕвзӕрӕджы ничи. Шума ма бон у зӕгъӕн, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй мӕ фӕхуыдтат, ӕмӕ стыр бузныг. Постаты хсӕн ахӕмтӕ уыд, кӕцытӕ дӕм арӕх фӕдӕттынц? Шолдар хуыдтай зохтон ӕвзӕр память мын нӕ хъуыды кӕныс фарстатӕй мын раттын сарӕхдӕр, фӕлӕ джах фарстатӕ уыдысты. Философон фарстатӕ бирӕ уыди. Кӕстыл зын у жуап кӕнын, бирӕ сыл хъуыди фӕхъуыды кӕнын, фӕлӕ жуап сын радтон кӕстӕртыл, кӕстӕртӕ та ауагътам. Комадӕр бахонӕм ӕмӕ ма нӕм ӕрбауайдзынӕ? Ӕрбауайдзынӕн. Бузныг. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды цыдӕриддӕр сфӕнд кодтой, уыдон цӕмӕй дӕ къухы бафтой. Стыр бузныг. Зӕгъут ма мын уӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, фӕцыдис Олег нын куыд дзӕбӕх азарыди, уый. Искуы йӕ концерты уыдтӕ? Нӕ, никуы уыдтӕ, фӕлӕ мӕ тынг фӕндид. Олегы дзуаппытӕ иууыл фылдӕр кӕцы фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Йе студентон цардӕй нын цы радзырдта, ӕви? Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, тагъд рӕстӕджы йӕ зарӕг мыхуыры кӕй рацӕуа, мӕ солон концертӕн тагъд куыд уа, уый. Дӕ бон хорз Олег, радзур ма нын цавӕртӕй дӕхи Музыкант, автор, исполнитель. Уырыссаг охомӕ бын журын, в принципе. Иууыл фылдӕр цӕуыл уарзут зары? Или раздӕр куы зыдтай, уӕд хъуыды кодтай, що зарут? Фӕсивӕды Вот, первые в списке приглашенных. Чысылӕй дын сывӕрдзӕн хъазӕн уыди? А. Засекречено.